បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការប្រកួតកីឡាករជីយ៉ាហ្គូនិងកីឡាករក្រូវិនបាទក្រូវិននេះគឺជាកីឡាករសញ្ជាតិអង់គ្លេសបាទដែលគេប្រកួតឲ្យក្បាច់គុណបាទតំណាងឲ្យក្បាច់គុណមួយថៃបាទរីឯកីឡាករជីយ៉ាហ្គូបាទគឺជាកីឡាករដែលមកពីប្រទេសប្រេស៊ីលបាទដែលគេប្រកួតបាទតំណាងឲ្យក្បាច់គុណខ្មែរបាទគុណខ្មែរបាទ សូម្បីតែនៅលើខ្នងរបស់គេហ្នឹងក៏គេបាទពាក់នៅទង់ជាតិរបស់កម្ពុជាជាផងដែរបាទការប្រកួតនេះធ្វើឡើងនៅក្នុងថ្ងៃទី2បាទនៅសេវៀនប្រដាល់ប្រទេសអាល្លឺម៉ង់បាទដែលធ្វើឡើងដោយបាទជាកម្មវិធីបាច់មុខរបស់ថៃបាទគឺWMO អញ្ចឹងការប្រកួតនេះគឺធ្វើឡើងនៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់បាទដែលការប្រកួតលក្ខណៈ 5 ទឹកបាទយើងប្រកួត 5 ទឹកបាទឥឡូវគឺអាជ្ញាកណ្ដាលកំពុងតែបង្ហាញដូចជាប្រាប់ពីលក្ខន្តិកៈមួយចំនួននៅក្នុងការប្រកួតបាទអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងគ្នាក៏សូមរីករាយបាទទស្សនាការប្រកួតរវាងកីឡាករធីអាហ្គូនិងកីឡាករក្រូវិនបាទបាទប្រកួតលក្ខណៈប្រដាល់សេរីបាទ តោះក៏សូមទស្សនាដូចតទៅបាទអញ្ចឹងកីឡាករទាំងពីរកំពុងតែបាទរៀបព្រឹកបាទក៏ដូចជាឲ្យទឹកពីបាទគ្រូបង្វឹករបស់គេផ្ទាល់តែម្ដងបាទឃើញថាកីឡាករទាំងពីរនេះគឺជាកីឡាករបាទដែលគេហៅថាកីឡាករជើងខ្លាំងបាទលំដាប់ហើយបាទគឺធ្ងន់ធ្ងរគ្នាបាទស្វាគមន៍គ្នាមួយសិនបាទ ធីអាហ្គូនេះក៏កីឡាករលំដាប់ដែរបាទកីឡាករដែលរឹងបាទធន់បាទធាក់មួយបាទប៉ែងជើងពីក្រូវិនបាទចាប់អោបគ្នាបាទអោបគ្នាបាទបាទឡើងជង្គង់ក្តាមមួយពីក្រូវិនបាទឡើងជង្គង់ក្តាមមួយទៀតពីក្រូវិនបាទអូកែងបោកបាទកែងពុះមួយពីធីអាហ្គូបាទចាប់អញ្ញាកណ្ដាលចាំបាច់បាទហោះបុកបាទអូខេបាទញយញយញយជិះបាទបាទអូខេត្រៀមត្រៀមបាទ បាទកំពុងតែរកមើលប្លង់បាទខ្វាខ្វាដល់ឆ្វេងពីក្រវិនញុចពីញុចឆ្ដាំសំទោសញុចឆ្វេងពីធីអាហ្គូបាទបាទតតជើងឆ្វេងមួយពីធីអាហ្គូបាទបាទកំពុងតែរកប្លង់រៀងខ្លួនហើយបាទព្រោះកីឡាករទាំងពីរមិនអាចចូលពីបាទទេចូលអាចនឹងត្រូវកែងអាចនឹងបាទត្រូវក្រាបដែរពួកគេធ្ងន់បាទឡើងជង្គង់ឆ្វេងបាទឡើងជង្គង់ឆ្ដាំពីក្រវិនបាទ โอเคบ่าจับบ่าจับเอาบ่าเกลี้ยบ่าไล่จะกงมวยทีบีกังเครเวนบ่าไล่จะกงมวยทีบ่าแกงบ่าโอ้ไกรู้ปีเทียโก้บ่าทีโก้ล็อกเก้ปากกายบ่าเก้ปากกายแกงจะซาเก็บวัคฮัตนอกน้องประเทศกัมพูชาเยอะกี้กี้จับแกงมวยทีบ่าอันนี้ก็น่าก็จับไปบ่าบ่าบกบ่าโอเคเตรียมบ่าฮึบ่าโจลโจลบ่ามาได้ช่วยปีเทียโก้บ่าปุ๊บตักมวยดาวช่วยซองปีเครเวนเว้นจมกับบ่าโจมกบ่า ตอดเชิงจะนำมวยปีเกรเวนบ่าบ่าตอดเชิงช่วยปีถ้วยโก้จับเชิงบานบ่าโอ้บ่าเธอบานที่บ่าบ่ายไม่ดูซาทีโก้ก็รึงได้บ่าน่าไงรึงได้บ่าโยโย่โย่กอดช่วยปีเทวีดักได้ช่วยซองปีเกรเวนวิ่งบ่าเกรเวนกี่ล้อได้บางคนนะกี่ล้อได้บ่าตอดเชิงจะนำมวยปีเกรเวนบ่าตอดจะนำมวยที่จับเชิงบานปีเทโก้บ่าจับออกคนนี้บ่าจับออกคนนี้บ่าล่างจะกงจะนำมวยที่ปีเกรเวนบ่า บ่ากล่าวกับกระเวนผู้จิงเทโกที่บ่าล่างจะกงมวยเทียดบ่าอย่างนั้นจับบ่าบ่าบ่าโยบันติกปีเทโกฮัทโอ้บ่าบ่าดักผู้ตึกประเทศดอลที่บ่าไม่บ่าปีกระเวนโจลล่างจะกงบ่าบิ่งล่างจะกงประเทศอาจมีนักการบ่าล่างปีเทโกบ่าตอดเชิงจะนำมวยปีเทโกเนี่ยเนี่ยได้จะนำช่วยจะนำโอเคบ่า โอ้ตอดเชิงจะนำมวยเทียดกัดปีเกรเวนบ่าเกรเวนนี่บ่าด่ามาได้พีดบ่าเทียโก้บ่าจังไม่บ่าเท้าเฉินปีเกรเวนบ่าเท้าดาวยิมเกย์เฉินบ่าบ่าปุ้มมวยเทียโก้บ่าโอ้ล้อมเหมือนเต้นบ่าจับเอาบ่าลายจะโกงมวยปีเกรเวนลายจะโกงมวยเทียดบ่าสราสราลายจะโกงฉน้ำร้องบ่าอันยังกระดาษจับผมไปบ่าบ่าโยโย่โย่บ่าล้างเชิงช่วยมวยบ่าโอ้ บาร์ซาปปอนซิวามีนการอาร์อูลบ่าจังกระสมจำบันเต็กบ่าพวกนี้คือการไลฟ์ตอลเจนปีอาร์อาร์ลามองเต็มร่างบ่าเชิงช่วยมวยปีเครเวนบ่า
mày chẳng ma bà chọp ấy bà chấp áo khnì bà lang chỉ công pi Kevin mà Kevin kia là bà chấp tật thì mùi bằng con đấy chấp tật thì mùi bà chân khôi tha cái lá co thằng pi ní bà cứ chỉ cái lá co đã lộng đạp được khnì ấy bà chấm put thi gấu vẫn cứ cái lá co có rừng bà mình cao vật hạt bà ban cho ra bà tăng pi dụ của mùi đạp chân lắm bà nó không ngà mùi thay được khnì bà bạn ta thi gấu pi ní cứ chỉ lá co đã là bà bắc cú đầm nàng oi côn khmer thêm một đong bà đất xa cái bàn một bắc cú chúng mình cái lá có thương thế ra chẳng thương thế ra chẳng cái đằng tha thương thế ra cứ chỉ là bọc bật bà mà chắc bạch côn bật chẳng có một bắc cú chẳng cái thế ra thêm một đong bà chẳng có cái group bà nàng trong hạt bị bạch côn khmer là bà dương bà đây một dạng muốn có hạt bạch côn mùi thay mà ta mùi thay nó cứ chầm long chẳng bị khmer bà bị bạch côn khmer dương là bên chẳng có một bắc cú chúng mình là bọc cái bật bà chẳng cái bà năng ấy đã thi của cô quạt chạp và rong từ lư các bạch côn bạch mai dương hay còn mà vật hạt bạch mai mà vật hạt này không ngà cà và cút cái chia côn khmer là bao giờ các bà chẳng kỳ che các bạch côn chán bà kỳ miền bắc sọt chán bị khang khmer dương bà toát bà chơi môi ở tàu pi gravan bà toát trường chơi pi thiệt cũng chạp trường bán vay các bà ok bà nắng chỗ pi thiệt cũng bắt chỗ cho thế bà thì có ai chẳng chỗ mà rong cay tạm bà nhẹ bà nhẹ vì Kevin bà là người cùng môi tại ở top job mà đây trong pin pin một chuyện vì Kevin bà phụ môi vì Kevin bà Kevin kia ở đây mình tiếc bà thấu chờ vì kê phần kê bà chấp bóc bà cho sai về nhà cái đá có chấp bằng bay bà là có thực chuyện ông lên cứ kê rừng bà kê rừng mình tên bà kê rừng thằng nào bà to trường chơi môi bà vì Kevin bà khơi thà to trường phê một tiếc bà chỗ bà chỗ pin pin một ô bà ô hoặc bàn tay bà thì gối nó cứ bà cái thằng ngon bà cái thằng ngon bà tránh mua cái thằng ngon bà cầm rong tránh tay tránh mua mua cứ thằng ngon thêm rong bà rồi bảy buồn pram mà ok là cái thằng rong bà ai cũng bàn tin á thì gối bà thì gối ai miền cao đây đây hai bà thì gối thoát mà chơi trong pin một bà chạm bà ô mà ai bị đây bà chỗ pin pin một thêm rong bà thằng ngon bị thì gối bà đam chơi bà ô chỗ bị Kevin với mà ta thấu thế bà sao nhưng cách toán bà chấp óp bà bong thì go bà nhà đã chấm bay bà bóc và tham thiết bà mà đây pi Kevin mà đây pin một bên pi thì go bà chỗ pin pin một bà pi Kevin bà Kevin kia ở đây bà và ta phải chỉ ai thả sao cho được ai thả cái thì go cái thôn bà thôn cầm lăng Kevin bà mà cái lá cờ sân chơi đang lấy và sân chơi là môn nhóm ai nhưng sân lọp còn bạn đấy bà lang chỉ công mà cái rúp pi thi gô bà cái rúp thi gô bà là ngay tiện tiện bảo con là chơi sai rồi ra ca và cú cứ lai tranh pi có thể là món đòi pra bà đòi dùng pra email pra link này chẳng đó cứ bị là ngã tiện bà chị đang ấy thay thay khi mình chẳng ao dương sắp sai thế cái mọi con mai là bay là bay bộ kỳ bà trên đó cũng bù lấy nhưng mai dương từ phải chập đá miền ca là bay là bay kỳ chuẩn này nó bao vốn á bà kỳ họ bọc phải phục lỗ phải chết học tập năm mai bà chà chập ao bà cái rupee crowen mấy bà lại cho con mũi tiết bà khơi thay thi gỗ thầu chở anh bà ta thi gỗ có rừng bà rừng cho mình nghĩ thế bà chập ao cái rupee crowen mấy bà chập ao bà kri cái rút pi thì gỗ với nhà cái đá trăm bảy nâng bà tò mặt đây pi Kevin bà nhựa nhẹ mà họ cái môi wow mà cái thì gỗ bà thằng ngon bà thằng ngon mới tên bà thằng ngon nào bà nhà cái đá máy đây bà rob được giang máy bà rob cầm chốt bà tẹ bà môi pi bay buồn mà pram pram môi pram pi pram bay ok bán ok cô bán tiếp cái lá con thôn mình tên bà cái mà thi gỗ mình bánh mình cứ thế thằng con mà tàu bà mò liềm đang bà bón đấy bà chẳng may bà chốt được chẳng may chốt bà bón mà chốt chẳng thi gỗ tụi ban chụp chơi bà tụi ban chơi chấm nè từ lời cái lá co bà Kevin bà wow thi gỗ nó cứ miền bên trái cái tết khi nó đang cao gặp bạc lo mình tên bà kì chơi bạc cay mà vì muốn mắc khơi thao bạc cút thì mùi thương thì đá kia sau chơi bạc cay nha bà kì chờ bạc đạp đai chờ chính cay như thế bà mà vật hạt nó không thì cam chịu chứ cứ khi đăng bị bạch con mai dương chờ chẳng khi ai pra cái bà thì còn miếng chạy tên nó cam phải cút chờ bà chẳng khơi thay cái lá cờ thì gọi nó cứ chỉ cái lá cờ làm đắp mũi bà cái lá cờ để thốn bà chẳng khi sờ lạnh con mai mình tên bà nó cứ khi một vật hạt nó không thì cam chịu dương bà cái sờ lạnh mình tên bà
hay khởi ta thì go quạt bạc cụ đầm nàng oi bà con khmai dương bà đại quạt về đại quạt bạc cụ chia phim cứ quạt lực tung chít khmai dương thêm đang xong bay tới thằng cái lâu từ bốn có quạt can tung chít khmai dương bà mà quạt ha quạt lạnh khmai dương thêm đang bà bốn năng hay sự không ta bà các bạch con khmai dương năng là bay số sai tu tăng bục lốc rồi xa cái lá co bà thì cố quạt bàn sập sai bà tàu bay hàng rồi bảo cái score này năng ở trong ca bạc cụ cứ chọc phần nắng hay ở con mọc bó để bán tu sân á bà sẽ đi biến ca khó con nhập bụng ca thả lý bái bà ca xong khăn tay việc bán đấy bà chụp hình video cao xong bà con bà.